Papa ! Papa ! Ah. Kosa i fé la, toué konmsa ? Non, moin pa di banna, ou rosanm amoin bien. Solman, mon momon i rosanm amoin plis ke li, parske mon momon lé bon moun, mé ali in karaktèr an kouyon, li. Ant mon momon é li la, sé le zour é la nuit. Sin karné. Papa, ou lé zoli zordi, ou sa tir vès la, oh. Na lontan pa vi sa. Sa dann tan la marié, sa, non ? Sé mon vès mariaz. Pantalon kardin. É mon papa la zoli linz, in. É, mon papa la zoli linz, in. Pran amoin pou in kouyon, shak foi ti amenn ton karné, ti... Eh, papa, mé rod dé bièr pou toi, si tu veux, dé bièr pou toi. Ah, pa la pèn. Tann mi rogard in kou se karné la. Ou té bien la pi biyé d'eskiz in bèl ladan. Papa, ou la pa di amoin i fo èt poli lékol, tout konri mi fé avan mi di aou, mi bèz in biyé, mi sign, mi sign moin mèm, mi eskiz amoin mèm, moin. Mé biyé d'eskiz, sé pa sa, sé pou lé zabsans. Ben oui, ben oui, ben la pi. Bon, ben, alon rogard in ti pé lé not, mon ami. Oh, mé sé for sa, in ? 4 an fransé. Sa vi kat ou la ? Kat la, ti shèz. Kat, kat. Ou la vi kat. Ouais. Oui, mé sé kat. Ouais, na kat vréman. Non, mé na kat. Sé 4 sur 4. Sa lé parèy, 20 sur 20, sé le mèm zafèr la, papa. Kèl 4 sur 4 ? Lontan té mèt 4 sur 4, koméla i not an ékstratèrès. 4 sur 4, 20 sur 20. Mèm shoz. Mi di aou, mi koné mon afèr, moin. Lékri pétèt inbésil la dsi. Non, lékri i gingn pa lir sa mèm. Non, ou pèy amoin sa, oh. 2,93 an matématik. Konbien ? 2,93. Papa, dé. Papa, fié pa ou le promié laparans. Le promié laparans, sé dé. Sé 93 i kont. Le dé i kont pa sa. Le dé la, sé détay sa, sé 93. Sa i sonn 93. Donk, ou la u 93 sur 20. Alor ? Bon, ou lé for, in ? In ? Mi di aou, dékoné, ou. Ah, ah. É la, mon noir, an anglé, ou na 1. In ? Ou na 1, fils d'imbécile. An koué ? An anglé. An anglé. Si ou oi le ti profésèr d'anglé. Moin, demann amoin, what are you, do you ? Mi di, oui, la, moin lé dou. Di amoin non, moin lé insolan. Di amoin non. Mé In ? In ? Kontinié konmsa, mon noir. Fodra mi konstrui in lékol moin mèm pou aksèpt aou. Parske déza 15 lékol, nou parti dan 15 lékol pou resoi aou, la dèrnié lékol la. Mi di promié lékol, dèrnié lékol la, la, i fo sé moin i konstrui inn. I fo mi pèy in moun pou fé lékol pou ou. Tro for. É zéro, mon gars. Zéro koué, an koi ? Zéro. Ou la vi zéro ? Té na zéro la. Papa, mi koné pa an koué parske le non a koté lé tro konpliké. Mé mi vien di aou, in, le 1 lé la, papa, in, le 1 lé la. Par dovan 1, kosa néna ? Zéro. Vé dir, moin lé tro for, inklasab, zéroyèm. Ou lé zéroyèm ? Tro for. Tro for, gingn pi klasé. Promié foi mi antann afèr konmsa, té zéroyèm. Zéroyèm. In, zot la antann demoun, zot na marmay lé zéroyèm, zot lékol. Mé di amoin tout suit, oui, ashèv pran amoin pou in kouyon. Non, ashèv kroir ke, ouais. Ah, té, mé par kont, na zoli not. Ah. Moin lavé pa vi. Ah. Eh, mé avan, na dé not lé zoli, mé solman na in afèr mi konpran pa la. Hein. ABS la. ABS, mi oi ABS partou. Sé koi sa, ABS la ? Sa vé dir li travay tro, tanzantan. Koné loto koméla, lé ékipé ABS ou pa ? Mé moin, tanzantan, frèn in ti pé. ABS, dousman, Sili. Ou travay tro. Ah ben, la tonm dan in bon kolèz, fodré pétèt mi savoir banna, hein ? Dousman le bato. Oui, mé lé vré, la, in afèr mi konpran pa. Mé koman té na dé not konmsa ? 16 ? Hein ? 18 ? Hein ? 20 ? Hein ? Ou kalkil out garson, lé kouyon, la. Ah, la. La, mi rotrouv mon san. 16 an réfèktoir. Ou la vi sa, non, la ? Rogard ou mèm. Ouais, bin sa lé normal sa, papa. 16 an réfèktoir la. Voici la tab réfèktoir lékol la, néna apépré uit marmay, sa, moin, i mèt amoin promié an tab. Tout i manz pa sosis, mi manz tout, moin. É si ou la pa u 20, sé parske na poin asé de sosis, pétèt. Voilà. Sé sa, bravo, kontinié manzé, grosi, touf, la shias. 18 an rékréasion. Hein ? 18 an rékréasion. Sa lé normal, papa. Ou oubli out lédikasion ou la donn amoin, non ? Moin déza donn aou lédikasion ? Ou la prété. Hein, bin, ti néna fé, papa. 18 an rékréasion, lé normal, mi sort dan la kour lékol, mi anmèrd pa marmay, moin, mi bouz pa, mi fé pa dézord, moin. Mi rod pa. É akoz ou bouz pa ? Parske mon ti fi i vé pa mi bouz. Si ti fi té vé mi bouz la, mi... Non, non, bon, arèt, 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 arèt. É kom mi bouz pa, lo profésèr i voi amoin, i di amoin, té, sé bon, marmay, sé 18. É la, 20 an ES, sé koué, 20 an ES la ? ES, sé koué ? Dan out tan pa fé ES, ou ? Moin pa fé sa, moin. Moin té fé sak nou té pé. Édikasion séksièl. Ladan, moin lé bon. É sa, oui. Oh, té boula ! Profésèr pankor èspliké, mi di, mi koné koman i fé. Ha ! A tèl poin, kan moin la bezoin alé sorti in instan la, mi fé vit, mi arvien. Ah bin. Mé té alé loin konmsa, mon noir. Té alé loin konmsa. É zobsèrvasion lé pa myé, mon pov zanfan. Koué néna ankor ? Ah la la. Pis dan lé zéskalié. Hein ? Pis dan lé zéskalié. Amoin ? Oui. Ki la vi ? Mé lé ékri di moman ke... Bin, sé pou moin travayé, papa, mi travay. Sa, sé lo travay, sa. Ah bon, sa, sé in travay ? Pis dan léskalié, sé in travay ? Non. Tu penses qu'un jour, tu n'auras ton CAP de pisseur dans l'escalier, t'as un travail ? Non, papa. Hein, lo bann toilèt, i tonm loin, i tonm je sais combien de kilomètres. Ou voi koman lé intérésé par mon kour, la ? Mi di, mésyé, mi sort in instan, mi sava in instan pisé, mi rovien. Mi di, moin la pran lo tan ariv laba, moin, mi la mèm, apré, mi kour dan lékol, parske mi vé suiv mon kour, mi vé pa mank mon kour, mi vé travay. Pou pa loup lo kour. Mé tan k'a fèr, bin, akoz la pa pis dan la klas, mon garson ? Si, ma domann mésyé, moin, mi di, i donn ti mok, di amoin, non, lé intèrdi. Bat déor. Oh, mon Dieu Seigneur. Eh. Aïe, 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 aïe. Koué ankor ? A été surpris dans les toilettes des filles. Papa, mé sé pou travay. Mé, réèlman, moin lé pa kardiak, mon noir. Ou sava travay dan toilèt lé fiy ? Oui. Ou sé in foutèr de mèrd, mon noir. Non. Lo profésèr biolozi i èksplik tout zafèr, li, mé kom mi voi li désine si tablo la, mi kroi pa, moin, fo mi sa oir si lé vré. Omoin, mi rann amoin kont par moin mèm koman lo biolozi i èksprim la volonté d'èt biolozi. É donk, ou marsh partou avèk out désin pou konparé avèk tout bann fiy ou oi, si i korèspon. Voilà. É apré, si néna in afèr lé pa bon, ou not. Mi not. É ou fé in rapor, dirèk. Sé bon. Ouais. Oui, sa, admeton, ou la poin, ou sava rogardé ayèr, mi konpran aou, mon zanfan. Hein, moin sé in papa modèrn, kanmèm. Ah oui. Mé, kanmèm, exhibe son zizi en classe devant ses copines. Bin, sé pou travay, papa. Ah, sa, sé in travay ankor. Oui. Èske ou la déza vi out papa i marsh tou ni dan shemin pou gingn sa vi ? Non, mé papa i marsh tou ni dan la shanm pou gingn momon, oui. Ou di, ah, arèt ! Ah, arèt ! Ah, èksplik amoin in ti pé, poukoué ou fé sa, mon garson ? Mé i fé sa, mé sé parske lé fiy i vé travay. Ah bon, lé fiy osi ? Zot i vé oir si lo profésèr biolozi la di vré, fé lo désin lé vré, mé i fo zot i rogard si lé vré, an réalité de vré. Shèr paran, anvoy pi zot zanfan kolèz, silvouplé. Ah. Mon Dieu. Koko. Non, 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 plis ankor, mé la, dor an klas. Dor an klas, non, li la mal konpri, la. Je me concentre en classe. Je ferme les yeux, je me concentre. Ma ashté dé troi boit, ma mèt aou, apré ma vann aou kom de lé konsantré. Ah, non. Mèt aou dedan. Parèy. Ah, la lé pir. Fim di zamal sou le pié de tamarin. Ah non, lé mantèr, la poin pié tamarin, ba. Sou pié banane, oui. Tamarin, non. Fim di zamal, ah. Poukosa ti fim zamal ? Papa, si le boug lavé ni a lékol, lavé zamé ni a lékol, sa mèm le boug i fé le prévansion. Li vien, li di anou sa, sé mové. Sé mové, li donn in ti léfé, lé pa bon pou la tèt. Moin ki koné pa, mi dékouv le sistèm, papa. Mi di, ma éséyé. Oté, li donn in léfé vréman, papa. Non, moin la dédui ke lé pa bon vréman pou lézot, mé pou moin, lé bon. Aparaman, la, ou la fini éséyé ankor la kaz, ou la, in ? Non. Fim di, oh, mon Dié Ségnèr, vien a lékol avèk in poignard. Ah non. Di amoin sé pou plish mang. Non, sa lé mantèr sa, papa, boug la lé fou sa. Kisa mark sa ? Sé pétèt kan ou la mèt out zizi déor, banna la konfondi avèk in poignard. Tout à fait possible. Ou la vi ? Mé regard l'apréciation générale, élève effrayant. Bin, lé normal, mi rosanm aou. Ou si. Si mi konpran bien, la fason la prézant lé shoz, sé trè bien. Ah ba, sé di bon travay. Non, mé pa sa. Ma di aou in afèr, fransh vérité. Regard pa sa la o. Si mon karné, ma bezoin lé football. Karné konmsa, mi pé pa signé, moin. Hein ? Ou bouskil out papa. Non, pardon. I vo, ouais, i vo la pèn ke dopi 6 an, dopi laz 6 an, mi mèt ali dan kour karaté. Papa, mon shéri. Papa, mon shéri. Sign mon karné, non, mi sa football, s'il te plaît. Karné konmsa, mi pé pa signé. Sign pa. Blésir. Non. Pour une fois, le papa sera ferme é li di konmsa, li ranpli sé responsabilité é li di solanèlman, in karné konmsa, li sign pa. Pour une fois, ton garçon sera ferme et va demander à toi, quand maman i travay le mercredi et toi tu travailles pas, kosa ti sa fé la kaz madam Marcel ? Sign pa, sign pa. É, na, papa na le droi rann in sèrvis. Ah ouais, lé zoli. Sirtou si sé in malbar, li na le droi rann in sèrvis. Oui, oui, 9 èr di matin, madam Marcel. Mésyé André, ma bezoin in ti pé d'sik, aou dovan. Mésyé André, laprémidi 2 èr, ma bezoin in ti pé, in ti bransh le tin, alé dovan. Kèl bransh le tin, koi, ki ma pa d'bout anlèr pié d'boi, ma pa véyé. Le trin, le tin, le tin, le trin, sign pa, fou isi. Mé moin pa dir mi sign pa parske moin la pran stilo.